Täna oleme siin Raadil. Väljas on talv ja lumi. Me seisame ühe kiviaia juures, mis on valminud 2013. Aastal meie enda lauljate ja tantsijate kätetööna nende enda puudutusest. Aga siit samast Raadilt juba sajakonna päeva pärast saab alguse 2014. Aasta laulu- ja tantsupeo Tule teekond. Tuli liigub jalgratastel 20 päeva jooksul Tartust Tallinnasse külast külla käest kätte. Eriliseks teeb selle tuleteekonna sel korral see, et see tuli liigub meie kõik ühisel jõul ja pingutusel. Palun vaadake laulu- ja tantsupeo kodulehelt www.laulupidu.ee järgi see täpne tuleteekond. Ja kui teie kollektiiv jääb sinna selle tuleteekonna peale, siis alates 1. märtsist ootame teid kõiki registreeruma sellele tuleteekonnale, et see tuli tõesti liiguks jalgratastel külast külla, käest kätte ja et võimalikult paljud saaksid kinkida oma puudutuse läbi jõuselele tulele, et kui see tuli jõuab siis 4. juulil Tallinnasse tantsustaadionile ja sealt edasi juba lauluväljakule tuletorni, siis tuhanded meie hulgast võiksid seda tuld vaadata ja öelda, see on minu tuli, seal selle tule juures on minu puudutus ja minu soovid.